Jadi sekali lagi bahawa asas kepada al-birru ialah beriman kepada wahdaniyatullah subhanahu wa ta'ala. Disebutlah rukun iman di situ, iman kepada Allah, kepada hari akhirat, kepada para malaikatnya, kemudian kepada para nabi, termasuk kepada nabi bagi kita tentu saja nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga beriman kepada wahyu yang diterima oleh para nabi. Kita beriman kepada Al-Quranul Karim, sebab Al-Quranul Karim datang dari Allah subhanahu wa ta'ala, bukan dibuat oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mewahyukan Al-Quran ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui malaikat Jibril alaihi salam. Di dalam surah 26, surah Asy-Syu'ara, sila anda rujuk ayat 193, 26 193. Qalahu ta'ala bismillahirrahmanirrahim, ayat 192 ya, saya baca dari ayat 192 lah. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbik litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Dan Al-Quran ini benar-benar diturunkan oleh Rabbul Alamin. Ia dibawa turun kepada kamu oleh siapa? Ar-Ruhul Amin, yakni Jibril alaihissalam, ke dalam hatimu wahai Muhammad. Nah, ilmu itu harus mantap di dalam hati, yang akan menimbulkan perasaan fear ya. Dan ilmu itu hanya ilmu syariat yang lebih kuat dibandingkan dengan ilmu dunyawiyah. Ilmu itu seorang alim itu bukan orang-orang yang banyak pengetahuannya, gitu kan? Karena orang-orang yang banyak pengetahuan dan maklumatnya bukan hanya orang Islam kan, bahkan orang kafir lebih hebat. Para saintis umumnya dari dahulu lagi sehingga hari ini umumnya kan orang kafir. Banyak sekali ilmu mereka. Mereka dapat menerokai ilmu-ilmu dunyawiyah ini. Demikian juga umat Islam. Dari sudut itu tak ada beza antara seorang saintis kafir dengan saintis muslim, tak ada beza. Tapi yang membezakan ialah konsep ilmu itu ilmu yang akan membawa seseorang kepada iman, yaquduhu ilal iman, membawa dan memimpinnya kepada beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kemudian akan menimbulkan khasyah dalam surah 35 ayat 28. Itulah the true concept of knowledge. Oke? Ya, dari sudut ulama itu, dari sudut banyak ilmu, ya tak ada beza lah antara orang yang alim dalam ilmu syariat dengan alim dalam ilmu sains dan teknologi. Tapi ada perbezaan. Poin yang pertama, sesungguhnya ilmu yang sebenarnya ilmu yang membawa kepada keimanan. Kedua, ilmu yang akan menimbulkan apa tadi dalam ayat itu? Khasyah. Innama di tengah ayat, yakhsyallaha min ibadihil ulama. Nah, itu di antara karakter seorang alim atau ulama pluralnya ialah ada fear dalam jiwa mereka terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi di situ orang kafir kan tidak ada. Tidak ada bagi orang kafir Galileo ke Einstein ke siapa orang-orang yang hebat tuh. Adakah dia ada fear kepada Allah? Tidak ada. Iman pun tidak ada. Banyak orang saintis di kalangan orang kafir hari ini, tapi tidak ada fear buat apa? Jadi bukan itu. Konsep ilmu di dalam Islam bukan banyaknya ilmu. Jadi yang pertama tadi membawa kepada keimanan. Kedua, menimbulkan khasyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketiganya, dia merelitkan segala tindak tanduknya dengan akhirat. Tadi kan disebut beriman pada hari akhirat kan? Apa maksud direlitkan ke sana? Sebab dia tahu segala apa saja gerak-gerik dan tindak tanduknya akan ada
apa kesannya nanti di akhirat. Itu di antara sifat-sifat ulama yang diterangkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, bukan sekedar banyak. Dan ilmu yang akan menimbulkan 3 perkara itu hanya ilmu syariat. Hanya ilmu syariat. Ada di antara anda seorang accountant di sini? Ada yang pakar dalam tipu menipu yang angka ni. Nah, kan kadang-kadang accountant dia bagi sebagai konsultan kan. Caranya kalau you nak avoid daripada bayar tax kepada hasil dalam negeri, I nak bagi consultation tu you. Dia terus bawa-bawa begini caranya. Itu tak ada fear itu. Kenapa? Sebab dia tidak membawa kepada keimanan. Banyak orang yang profesion dalam bidang tertentu tapi tidak ada fear. Jadi oleh itu, dari satu sudut ada orang mengatakan bahawa ulama itu bukan hanya ulama syariah saja. Anybody, any person yang tahu tentang ilmu dia ulama. Mungkin satu aspek ya. Tapi anda jangan lupa ayat itu tadi ada khasyah. Okey. Membawa kepada keimanan, fear kepada Allah dan kemudian kepada hari akhirat. Okey. Dan ia tidak akan melakukan penipuan. Tidak mungkin. Jadi sekali lagi bahawa di sini ialah konsep tadi al-ilmu yang sebenarnya, dan Al-Quranul Karim diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam hati Nabi sallallahu alaihi wasallam ala qalbika oleh malaikat Jibril. Jadi ilmu yang sebenarnya, the true concept of knowledge, ilmu yang bermanfaat ialah yang dia establish di dalam minda ataupun jiwa, lalu dia memimpin orang kepada kebenaran. Ya, ilmu ialah sesuatu pengetahuan yang tetap ada dalam jiwa atau minda, lalu yang akan mendorong orang itu kepada amalan, pada perbuatan. Ilmu mesti diikuti dengan amal kan? Dalam ungkapan orang Arab disebut apa? MB Perlis pernah kata ni dalam TV dia ni. Dia kata al-ilmu bila amalin kasyajari bila thamarin. Itu orang Arab dia kata-kata, bukan hadis. Ilmu tanpa amal seperti sebatang pokok yang tidak berbuah. Jadi mesti diamalkan. Banyak orang yang alim tapi tidak amil. Tayyib, itulah dia konsep ilmu.